Pamiarsa, dasan warga penduduk pendatang utawi duktang keni operasi kependudukan ring Gilimanuk. Operasi kependudukan sane nedunang Satpol PP Jembrana, Kelurahan Gilimanuk miwah Dinas Kependudukan Kabupaten Jembrana puniki katujuang ring genah kos wewidangan Jineng Agung miwah Asri, Kelurahan Gilimanuk. Operasi sane kalaksanayang kirang langkung kalih dauh inucap manggihin 12 krama sane durung nyangkepin surat keterangan penduduk non permanen, yadiastun sampun sue jenek ring Kelurahan Gilimanuk. Kabid Gakum Satpol PP Jembrana I Made Tarma maosang, ipun kakeniang sangkaning durung nyangkepin angga antuk surat keterangan penduduk non permanen. Pamargin puniki anutin Perda 3 warsa 2015 indik administrasi kependudukan miwah Perbub 13 warsa 2019 indik pendataan penduduk non permanen. Selanturnyane ipun kauduhang rauh ka kantor Kelurahan Gilimanuk antuk kadata olih petugas. Perda 3 2015 tentang administrasi kependudukan dan Perbub 13 2019 tentang pendataan penduduk non permanen kami lakukan, kami sasar di tempat-tempat kos-kosan yang ada di Kelurahan Gilimanuk, guna nantinya mereka-mereka sebagai penduduk non permanen memiliki daripada surat keterangan penduduk non permanen, di mana yang bersangkutan, ya, kami ambil KTP-nya dan setelah 30 menit untuk datang ke kantor kelurahan yang nantinya diberikan pembinaan dan diberikan surat pernyataan untuk mencari daripada surat keterangan non Lurah Gilimanuk Ida Bagus Tony Wirahadikusuma, ritatkala nglaksanayang pembinaan ring aula kantor kelurahan mapangapti majeng penduduk pendatang, mangda digelis nglaporang kawentenanipun majeng RT irika salami 24 dauh. Antuk selanturnyane laporan inucap kauningin majeng kaling miwah lurah, raris pacang kalaksanayang pembinaan sadurung kamedalangnyane surat keterangan penduduk non permanen. Warga pendatang puniki taler kapatutang ngraksa kahanan Kamtibmas ring Kelurahan Gilimanuk. Pet prade ring lapangan kapanggih kahanan nenten patut, mangdane digelis nglaporang majeng angga aparat wiadin kepolisian. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.